Bon, manera ta konosí 2 aña ku pasa, 2 aña hopi difísil pa hospital. Ta un gran kantidat di pashènt a wòrdu atendí na COVID afdeling, den ICU tambe, ke men nos komo pais tambe ta preparando òf a prepará nos mes mas mihó den último 2 aña aki. Nos a bon ayudo i koperashon for di gobièrnu di Hulanda, ami personal, ku nan a duna nos asistensia nesesario ora nos tabata tin mester di mas personal, nan a koperá ku nos hopi bon. Tabata personal kostoso pa gobièrnu di Hulanda, personal kostoso pa nos, i loke nos a palabrá ku Hulanda, ku un manera struktural nos ke amplia nos kapasidat di nos ICU pa kualke eventualidat, pa nos tin un tiki mas kama di ICU. Na momento aki nos tin 12 kama disponibel, nos ke amplia esaki na 16. Naturalmente esei ta kosta plaka, tin ku hasi un invershon den e personal ku mester atendé e ICU nan aki, i p'esei nos ta pensando pa bin ku un tipo di zorgheffing. Ku nos ta hasi esaki, nos ta eliminá e COVID insurance ku nos a introdusí 2 aña pasá, remplasá esaki ku un tipo di zorgheffing, anto earmark esaki, bestem esaki pa nos hasi invershon den nos ICU, pa asina nos bai di 12 kama pa 16 kama. E lei na momento aki ta den konsepto pa wòrdu diskutí. Intenshon ta pa proponé esaki na Konseho di Minister, mand'é pa DWZ, despues pa Raad van Advies i despues finalmente pa debatí esaki den Parlamento di Aruba, pa asina nos por generá entrada pa nos por invertí bèk, no solamente den ampliashon di nos kapasidat, sino tambe den prevenshon, ku awe mes durante nos rekorido na e Wandenpoli, Dr. Cáceres i tur e team di Wandenpoli a splika nos kon importante ta pa nos bai focus i invertí den prevenshon pa evitá ku personanan ta bira diabétiko, pa evitá ku nan ta bai dialisá, pasobra tur e heridanan di e pashènt aki ta wòrdu atendí na e Wandenpoli, i manera nan mes a indiká, ku e proyekshonnan ku nan tin, e kantidat di konsulta, si no hasi nada, ta bai oumentá di 17.000 pa 25.000, kual ta un situashon no deseabel pa nos komo minister di Salú. I ta p'esei nos ta invirtiendo tambe den nos Plan Nashonal di Prevenshon, implementando esaki manera ku ta nos maneho, manera ku ta nos vishon, pa asina nos por tin un komunidat mas saludabel, un komunidat ku ta konsiente di su propio salú, ku ta partisipá aktivamente den ehersisio i ta kome mas saludabel, pa asina nos baha mortalidat, hisa kalidat di bida i perkurá tambe pa nos por redusí e gastonan di AZV.